Pamiarsa, kasus COVID-19 ring nasional kajantenang sampun tedun. Nanging krama kuduhang mangda sayan yatna-yatna ring sajeroning ngarepin pangrauh libur Natal miwah Taun Baru Nataru antuk nambakin panglalahan kasus. Pawarah inucap kabaosang olih Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, risampun nyarengang rapat terbatas evaluasi mingguan penanganan pandemi COVID-19 sane kapimpin Presiden Joko Widodo. Mungguh ring keterangan pers antuk virtual ring kanal YouTube Sekretariat Presiden, Menkes maosang Presiden ngulengang majeng lelima provinsi ring Pulo Jawa. Ring kawentenan kasus ipun sampun tedun, pet prade wenten panincapan kasus patut katureksain becik. Dane taler maosang Presiden nguduhang sekolah-sekolah sane nglaksanayang pendidikan tatap muka, mangdane kaselehin, yening kapanggih indikasi patut sida digelis kaicen pamargi sajeroning nes panglalahnyane. Raris ring rahina Redite nilintang, anut ring observasi Kementerian Kesehatan, kauningin 126 kabupaten kota wenten panincapan kasus. Sane sampun mamargi salami tigang wuku ring makatah kabupaten kota punika. Sehingga kita melakukan pendalaman dan sebagian besar kenaikannya memang disebabkan karena adanya kasus positif di sekolah dan takziah. Oleh karena itu, saya dengan Pak Nadiem akan segera melakukan konsolidasi. Rencananya mudah-mudahan minggu ini kita sudah bisa selesaikan bagaimana kita bisa tetap melakukan program tatap muka, tapi dengan surveillance yang aktif dan yang lebih proaktif. Dia Dewi, Bali Post, nguningain.